Siegu ta esun ku ke mira, surdu ta esun ku ke tende. Sigui pone man dilanti boka, laga ko pasa bai. Hustu no por sigui paga pa pekador, mester kita esaki fo'i tradishon. Ban pone trese kos den balansa, pa kita lei di trèktu. Join i praktika ku lò. Lei flan Omaira Victoria Elizabeth. Lider ku ta pensa hustu, akri hasi kosnan hustu. Ban dun'e sosten, ban mas salba huntu, vota p'e. Kòrsou ta basta, no mas sustu, vota hustu! Mi ta para akinan komo un penshonado ku a pèrdè 30 por shento di mi penshon di behes. Ta un tristesa ku nos por drenta den un era asina aki pèrdiendo bo penshon di behes ku un nesesidat ku nos tin derecho riba dje. Kon keres ku esei? Mi a pèrdè mi 30 por shento, mi ta haña 569 florin. Fundashon Kas Popular tambe ta manda 400 florin ku mi tin ku paga di e hür di kas. Ora ku mi kita e 400 florin for di e hür di kas, kiko mi ta sobra pa mi biba? E no ta bai. Mi no por imaginá mi kon gobièrnu por hinka nos den un pobresa asina grandi. Ta p'esei mi ta pará akinan. Mi tin konvikshon un Kòrsou hustu a lanta pa yuda nos ku ta penshonado. Ban, rumannan, ban vota pa Omayra Leeflang, lider polítiko di un Kòrsou hustu ku konvikshon nos ta nos 30% bèk pagá, ku nos tambe por biba hustu. Manera bo por a skucha Gwendel, doló di un penshonado, un otro tipo di doló. Pasobra tin vários problema ku nos penshonadonan. Hopi hende no ta komprondé e diferente tiponan di doló ku nos penshonadonan tin. Pero dor ku for di 2013 nos ta hibando e lucha aki ku e penshonadonan, anto nos a komprondé e diferente tiponan. Tin penshonado ku mester a paga prima haltu pa seguro básiko. Otro penshonado no por a haña nan kuido médiko. I aki nos ta haña un penshonado ku a pèrdè 30% di su penshun. Kon e tin ku sigui biba? I asina tin vários problema. I ta p'esei nos a bisa den Un Kòrsou Hustu, nos tin ku pone e penshonadonan su dolónan riba un rei. Solushoná nan, pero nos no por solushoná e dolónan di e penshonado sin hinka e hóben aden, pasobra e hóben tambe tin su dolónan i manera bo ta mira penshonado i hóben ta dos banda di un medaya. Awor, nos ta papia di e penshonadonan su doló, ta kuantu tipo di penshun tin? Pasobra ora nos ta mira e e forma diferente ku penshun ta asina kompliká pa nos komo hóben, anto dikon e ta esensial? Kiko kiko ta pone ku awor aki nos mester komprondé ku e fondo di penshun ta na peliger? Kiko ta hasi ku un hóben ta so pa nos por ta nos ta mira e manera un kos ya ainda nos no yega e tempu ei, pero e ta esensial bèrdat, anto ta p'esei nos mester sa pasobra e informashon no ta yega. Awor, na promé lugá ta bon pa bosnan komprondé ku tur hende, si Dios duna bo bida ku salú, ta bira penshonado. Pasó yòn bo ta, pero bieu bo ta bira. Pero loke ku ta importante, e pregunta ku bo a hasi, Kiko ta e diferente tipo di penshunnan ku tin? Anto e diferente tipo di dolónan ku tin. Bo tin penshonado ku tin penshun di trabou, plus penshun di behes. Nan ta bisa nan tin dos, tin tin tres penshun. Tin penshonado ku tin nada otro ku ta penshun di behes so. E penshonado ku tin penshun di behes so, esei ta esun di mas pober, pasobra ta 862 heldu e tin. Anto den e medidanan a bin aserka ku e penshonado ku tin penshun di behes so ta pèrdè 30%, el a keda ku 500 heldu. Anto ku e 500 heldu, manera nos a tende e señor a bisa, nan tin ku sigui biba pa restu di su bida. Awor, kon nan ta sigui biba? Esei ta un problema. Awor, tin penshonado ku a haña penshun trempan. Nan ta yama esei vut. Keme nan haña e penshun promé ku nan edat di penshun. Kiko e lei ta bisa? E tipo di hendenan ei, nan no ta yama nan penshonado, pero hendenan ta kobra penshun sí. Anto kiko ta pasa ku e hendenan ei? Nan tin ku paga 13%, kasi 14% nan tin ku paga for di nan penshun den seguro básiko. Kamen for di e penshun, penshun ta ménos kaba ku bo salario, nan tin ku paga tantu. Tin un di tres problema. Esei ta hendenan ku laga nos bisa nan penshun ta 2000 heldu, pero e 800 heldu ta aden. Anto kiko nan hasi? E penshun di behes a bai seis sinku, pero nan penshun a keda 60 aña. Ke men ora nan a pensa ta 2000 heldu nan ta bai haña, nan a haña 1200 heldu. Paso nan tin ku warda 5 aña pa nan yega na pa nan yega na edat. Kiko gobièrnu mester a hasi? Bisa si bo penshun di behes a bai seis sinku, bo penshun di trabou tambe mester bai seis sinku. No mester permití niun doño di trabou baha un hende mas ku 60 aña paso penshun di behes a bai seis sinku. Kiko e hende ta hasi den e 5 añanan? Anto hopi bia hende no ta komprondé esun for di e otro. Pero nos di Un Kòrsou Hustu, e grupo ku ta den e fundadornan di Un Kòrsou Hustu, a mira e doló. Nos a mira penshonadonan yora. Nos a mira penshonadonan sufri. Nos a mira penshonadonan pasa den bèrgwensa. Anto nos a bisa, unu, nos mester solushoná e problemanan ei, paso nos a solushoná den nos pakete tur e problemanan ei. Nos a bisa, unu, nos ta duna 30% bèk. Dos, e penshonadonan ku tin ku paga prima haltu, 6,5%, e ta bira 4%. E personadonan ku tin ku paga 13, kasi 14%, tambe tin ku paga 4%. I e penshonado ku ta kobra penshun di behes so, e tin ku bai kobra 1050, pero nos sa ku bo no por saka esei for di e fondo di penshun. Nos a bisa, nos ta yama esei kombatimentu di pobresa. Anto nos ta duna nan fe ban bario bèk. SOA, for di einan nos ta duna nan. Anto bosnan komo hóben? Tambe nos ta pasa den nos diferente kosnan. Pasobra ora bo wak kon e hóbennan ta haña oportunidat pa yega na trabou. Anto sigur e e e inkietut ku tin ta si a hisa penshun di behes seis sinku ta ki ora e hóben ta haña chèns pa tambe forma parti di e sistema pa asina e kontribuí. Ke mene hóbennan tin miedu pasobra nan ta mira ku e grandinan ta keda sentá anto e hóben ta haña chèns pa drenta. Dus bo tin e e inkietutnan aki komo hóben ku bo ta keda puntra bo mes kon bo ta hasi. Anto sigur ku nos ta konosé un un desempleo bou di hubentut di kasi 37%, anto ki momentu nos ta forma parti di esaki? Ki ora bo ta haña oportunidat real ku bo di bèrdat bo tambe por kontribuí na e fondo? Anto pa asina ora nos tambe yega 65 kisas e bon sa awor ki bo ta den un den un lembo ku bon sa kiko bo ta bai hasi pasobra ta te kuantu aña bo tin ku sigui traha. Anto nos tin e inisiativanan sigur den nos partido pero dikon e ta asina importante pa nos komo hoben tambe por komprondé? Manera bo a bisa, e inkietut di hoben ta mará na e penshonado. Ta bisa, si e penshonado tin ku traha asina largu ki dia nos ta bosnan ta haña bùrt. Ta p'esei nos a bisa nos ke un ekonomia ku ta krea trabou. Nos no ke ekonomia mas ku ta bisa proyekto di 80 mion, fiansa di 80 mion, proyekto a bini, mi mira niun kupo di trabou. Mi nos a bisa nos ke e kartera di labor pasobra asina tin proyekto nos ke pa tin un minister ku ta bisa kuantu kupo di trabou, pa ki tempu mester di e kuponan di trabou. Anto ami ta bai wak kon si mester train, prepará nos hóbennan, mi ta para riba ku ta train i prepará nos hóbennan pa nos hóbennan tambe haña trabou. I ta p'esei nos ke un minister di enseñansa tambe, pasobra nos a bisa e minister di enseñansa mester sòru pa enseñansa prepará nos hóbennan di tal manera ku nan por funshoná riba e merkado laboral. Sigur, anto mi ta kere ta p'esei e esensia di Un Kòrsou Hustu, nos tin e balansa den akshon. Pasobra esei hende por mira, nan sa, nan ta mira ku nos lista ta balansá den tur sentido. Nos ta papia di hóbennan bou di 30 aña, pero nos tin e generashon tambe di e adultonan, hóben adultonan, ke men bo tin e generashon di 40 plus, plus bo tin e generashon di pre-penshonado i e generashon di penshonadonan. Dus, einan bo ta mira e balansa den akshon, anto esei ta un Kòrsou Hustu ta bin brinda awe. Paso e plataforma aki, nos tur ta forma parti di dje. Un Kòrsou Hustu ta e e mobilisashon, e mentalidat ku nos tur tin ku ban p'e. Anto hustu ta ora nos tur ta konta, ora nos tur ta den balansa, ora nos tur ta mira e prosperidat ku nos tur tambe por sinti. Esun ménos fuerte Ta haña e lomba p'e para mas fuerte. Korekto. Anto esun ku ta bon tin ku bira mihó. Pasobra esei nos tur ta logra p'e ku Kòrsou ta sigui tambe ban p'e pasobra nos meresé no mas sustu ni mas disgustu, ban pa un Kòrsou hustu. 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 Televidente, awe nos a duna bo oportunidat di mira ku nos ta un partido balansá. Penshonado pero tambe hóben. Nos ke pa Gwendell Mercelina, gandidato number dos riba lista hustu drenta parlamento pa asina e ta un di e hóbennan ku lo sòru pa hóbennan tin un futuro briante i no pasa den loke penshonadonan awor aki ta pasa den. I nos ku ta penshonado, pre-penshonado, nos lo sòru abo penshonado haña un bos den parlamento. P'esei, vota un Kòrsou hustu, anto sòru pa un Kòrsou hustu tin sufisiente asiento den parlamento ku nos por hasi diferensia. Ban mira kaba, ku ora esun ku ta traha Pone dou dou welga, tur hende ta sagudí. Nan tin ku nes ke penshonado, tampoko nan no tin ku nes ke hóben. Pero nos di Un Kòrsou Hustu ta bai duna e hóben un bos i penshonado un bos. Vota Un Kòrsou Hustu! Siegu ta esun ku ke mira, surdu ta esun ku ke tende. Sigui pone man dilanti boka, laga ko pasa bai. Hustu no por sigui paga pa pekador, mester kita esaki fo'i tradishon. Ban pone trese kos den balansa, pa kita lei di trèktu. Join i praktika ku lò. Lei Blanco, Mayra, Victoria, Elizabeth. Lider ku ta pensa hustu, akri hasi kosnan hustu. Ban dun'e sosten, ban mas salba huntu, vota p'e. Kòrsou ta basta, no mas sustu, vota hustu!